Kuan luaak ɛ ɣöö ni yɛn kuandɛ anɛ wä dɛm kuɔl. Ci lum ni rin duul ɛ tɔ̱ yɛ tɔ̱ yɛ tɔ̱ kɛ ni ɣöö yɛ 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 kɛ ni ɣöö yɛ kɛ ni biöl. Gatdɛ anɛ waŋ cakɔ na yut kɛ dhɔl jiɛl dee raan ni a bikɛ yio̱w jiɛl ɛ kuɔ̱ŋ yɛ raan ni wäth wä kak kak yɛn da̱a̱. Piny la yi jiɛl lo̱k ni mi tɔt bi ji̱ kɔrɛ yɔc kua̱r ci ɣɔw ram mi lɛl lat nyuur ɛ kɔ ri̱c mi nɔŋ ni da̱a̱. Ci li diee lo̱k weer ni ni dul yɔ ɛ ruɔl gat mi yar yɛr jɔk kɛ dee dee a rɔm mi ma li̱w. Ciɛ da̱r kä ja̱a̱ŋ cam mi ni ker nyaŋ mi wur nyin yɛ dee thua̱a̱. Tekɛ ni kɛ puɔ̱r nyal ba wee ŋa̱ny ci lɔ. Yaŋ ni nyal yɛ di̱i̱ŋ kä wa̱a̱ cuɔy luŋ luŋ mi cam lɔ ɣɔr yɛ rɛ kua̱r tɔ̱ mi ya woc ni pili ci na ni gɔaa. Ŋa̱ nuääri ci na da̱c cieŋ mi dee thi män ma kua̱r kɛ bul ɔ. Bi kuɔ̱ny kɛ kui̱ riw riw ni nyi bul gui̱i̱ malɛ naath ŋuɛrɛ. Malɛ mi gɔaa kɛ ner kɛ ciöl gua̱n kɛ gat kɛ yiëë kuɔth in gɔaa rɛw. Ɛn dämuɔr ni Stephen Kɔw ruac yɛ kɛ jɔk Khartoum kɛ cäŋ dääk kɛ thaa wäl kɛl kɛ thaa wäl rɛw ɛnɛ. Ɛn walɛ kɛ cäŋ 28 kɛ pay wäl. Ruɔ̱n ba dɔɔda 2025. Ya ben yɛn ɛ kɔ marɔ rɔ bä liɛŋ riɛt ciɛŋ ɛ tɛk kɛ naath kɛ jɛ cäŋ dääk. Thaban panɛ jɛ canɛ dee bä ruac ɛ mäth kɛ tin kɔn tin ŋɔaŋ kɛ kɔn rɛy dhɔaran. Cu talpondä cuɛ bɛ leel. Kɛ kä ni̱n ti diaal tëë kɔn tëë guɛynɛ South Sudan tɛkɛ ti ŋuan ti lar kɛ rɔɔdiɛn thi̱n bɛ tekɛ tension. Mä dee yɛ dee nɛy tin kɔn te rɛy wec derɛ kä jakä kuɛkä jajahu. Ɛn nɔmɔ canɛ nɛn kɔn diaal. Min di̱t ni jɛn ɛ luk ci tëë kɔn tëë guany kɛnɛ nɛ kɔn kä Junub Sudan. Kiɛ yian kɛnɛ gaat dhɔaran da̱ŋ bädäk. Tɛn nɛy da̱ŋ ŋuan te jɔɔr ci kulɛ bä jɔɔr rɛy thiec ni tëë kɔn tëë kualɛ bä thiec kɛ jɛ luk ɛ jɔak ku luk mëëdan tɛn ɛ ba lak ni thi̱n. Tëë kuɛn kɛ piny kɛ kui̱ nɛɛnɛ kɔn tëë wa ca duer. Tëë yian kɛnɛ kä ba naŋ ni Gat Macar yieenä kɛnɛ wur mi ca cɔl ɛ Puɔt Ka̱ny Col. Kɛ tha̱a̱ŋ ganɛ kɔn diaal. Täämɛ ci na ku ben kä ɣöö ba kä bä luɔc kɛn tëë diaal tëë kɔn tëë gɔany kɛn naath. Ɛŋu dee raan kum kɛ ŋu ci raan dee kumɛ. Luk mëë ca luk cäŋ ëë ca wä nyɔk ɛ yor rɛk cäŋ ɛ jɛn naan diɔ̱k wi̱cdɛ kɛl. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn ba wä nyɔk kɛ luk thi̱n ba thiec ni tëë kɔn tëë ca thiec ni kɛ. Ba kulɛ bä loc ɛ kɛn. Ku mëëdan la lar kɛ ni riet da̱ŋ rɛw riet da̱ŋ diɔ̱k bi na cuɔ̱ŋ. Ci na ku cop kä ɣöö ba tëë diaal tëë kɔn tëë ca la̱t ba kä luɔc naath täämɛ nɛmɛ. Ɛ evidence mi dee raan kum ɛ nɛmɛ. Ɛ mi dee duer cop kiɛ nɛmɛ tɛɛdi. Ci thiec ni da̱ŋ rɛw thiec kɛl la wä luk ɛ nhiam ɛ duŋ kuanä. Kɛnɛ nɛy tëë te jɔ̱ɔ̱r. Kanɛ kɛ wur mi yɔl ɛ yueer da̱ŋ ca wee tɛ jɔ̱ɔ̱r kɛnɛ jɔɔc kɛ i̱ ma kämɛ kä mëëdan ca käp kɛɛl kɛ gar jɛn ɛ nikä. Tanɛ kɛ wur mi ca cɔl ɛ ko̱o̱r da̱ŋ ca wee jɛn ɛ jɔ̱ɔ̱r kɛnɛ nɛy da̱ŋ rɛw kɔ̱kiɛn. Wa tekɛ jɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy ti cär kɛn tɔ ɛŋu ciakɛ nööŋ ma kämɛ. Thilɛ kɛm ba lak ni ti la rɛk kɛ kui̱ nɛn ti ca yiɛn ti. Cua thiec kɛl cu mi rɛwdɛ cu na bɛ ben kä tëë kɔn tëë ca naŋ kä naath, tëë ca naŋ kä naath kɛ ŋuni cia naŋ kä nɛy tin ca tin ma ta̱a̱ kɛ kui̱ dueerä tin ca yiɛn ɛ kɛ tɔ. Ci na bɛ te thi̱n nɛy tëë diaal tëë kɔn tëë ca ŋɔakiɛn naŋ ca nyinkiɛn kuɛn ɛmänä. Gat Macar kɛ nyin kɛ tëë te jɔ̱ɔ̱r tëë ca wä jiɛth dhɔrɛ tëë ca naŋ kuɔ̱ny cäŋ ëë wee na dhɔr Gat Macar ca kɛ bap wä diaal mäni ca gan. Ti law lɛ ben tha̱th nan ila tekɛ naath ca naŋ. Luk täämɛ yɛ bɛy kä Jubɛ kɛ bɛy mi thilɛ wanɔ thilɛ mi pär jɛ kɛ bɛy mëëdan gɔakɛ. Dɔktor mëëdan yɛ ram mëë luucɛ ɛ law jɛc law ram mëë te ba law ni tëëdɛ law gathi. Ɛ te luk tetdɛ mëë ca jiön ti̱ti̱ bikɛ la̱t cɛ thiec. Cɛ jiök kɛn guthɔ tɔ ciɛ mi luethdiɛn tɔ ŋuɔ̱tkiɛn ŋäci kɛ. Yɛn a dha̱rä kɛ ka̱m raar yɛ guiy ŋäc yɛn ɣöö thiec kɛn jɛ jiäk kä thiec mi di̱i̱t min ci riɛkdɛ kulɛ ben in täämɛ kä a kur Lual Kur min mɔ lo̱c yɔr Gat Macar. A kur Lual Kur cäŋ ni jɛn kärɔaadɛ mi thilɛ lo̱c yɔr tɔ kɔ̱kiɛn. Luuc jɛ luk dɔktor yɔ kɛn ni tin ca kä yiɛn kɛɛl. Bɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ bɛ ka̱m raar banɛ nɛn kɔn diaal. Kä gua̱a̱th in te Doctor Riek thi̱n, ɛmɛ bi kɔn nyuɔ̱th ɣöö ɛn kumɛ Jinub Thudan thilɛ ŋuɔ̱t. Ba ŋuɔ̱t kɛ kulɛ ca län ɛn te di. Ko kɛ nɛy diaal in kɔn in ca ŋɔaani käp ɛ kɛn. Kueckɛ jɛ ɣöö raan ɛ luɔ̱k kɛ jɛ di. Kä nɛy diaal tëë kɔn tëë ca kua naŋ kööŋ kua tëë kɔn luk. Ram mi lat jɛn ɣöö nɛnɛ ɛ ba Gat Macar yiɛn ɛ Kiir. Cuɛn ɣöö bɛ cop ni kɛ ma kämɛ nɛmɛ te gat rɛ kɔn diaal tekɛ thi̱n. Te Makuei Lueth tɛ thi̱n, te Kuɔl Manyaŋ Jok Caw tɛ thi̱n, te Taban Dɛŋ Ga̱a̱y tɛ thi̱n, te Lo̱l Gatkuɔth tɛ thi̱n, te Kɔany Col tɛ thi̱n, te Johnson Wulony tɛ thi̱n, te wut mi yɔl i̱ Stephen Parkul tɛ thi̱n. Nɛy ti tëë la te kä kɛm Gat Macar kɛ kɛ nɛy tëë kɔn tëë luɔk kɛn luk tëë yan kɛ garä kɛ kui̱diɛn. Tin lar kɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö kɛ garä ɛ nɛy tëë kuäär kɛ naath kä Jinub kɛ ba naath näk kä Nathir tɔ kɛ kɛn. A garä rɔ yuɔr piny ɛ naath yian kɛ Kiir. Lakin ɛn ɣöö kä naath bikɛ cop ni kɛ kɔn bɛ bɛ la̱th garä. Naath ɛ ɣöö bikɛ cop ni kɛ kɔn ba kɛ wä lut kɛ garä kɛ ni̱n ba naath bɛ naŋ kɔn ɛ kɛn ɛn täämɛ. Kä Kiir tha̱ny thi̱n. Mëë ca tëë diaal ëë kɔn ko̱k riath Gat Macar ti kɛ ŋa̱r ca rɔ moc thi̱n guɛc ɛ tɛɛ riath ti a naŋ thi̱n ɛ kɛn. Mɛ kulɛ tɛk ɛn wuɔ̱rä di̱i̱t ɛmɛ go̱o̱r ɣöö dee raan wä raarɛ. A jɛn ɛnɔ wum kä Jinub ɛn täämɛ min te thi̱n. Bɛ yɛ yin a ŋuɛ̈ɛ̈t yɛ män ɛ gua̱a̱k. A nyaŋ cam ta̱a̱ ka̱a̱k ɛ ram ɛ tɛ̈ɛ̈k ɛ nyaŋ wä nɛy dee ŋuɛ̈ɛ̈t kɔn ɛ wur jäŋ ɛmɛ yual ɛ Gäräŋ. Ɛn ɛ ya thimɔ thi ram ɛ lɛ liɛc deth ram ɛn ɛ ŋuäk dee kä. Cɛ rɔɔdɛ bi nyɔɔt ta̱a̱ dhɔr wi̱i̱ cäŋ ɛ bä ben ɛn ka lɔ ɛ ba wä bä tin ɛ da̱a̱ lɔ ɛn pädä. Ta̱a̱ wä riɛc ri̱c mi pay ga̱r mi pith kal wä thil luɔ̱ɔ̱m ɛn gua̱a̱r dee biɛn ŋɛ thiaŋ ɛ tuny yun. Baaw. Gat tuɔr mi kui̱ li̱i̱ wä luɔya. Yɛn gat rɔ diaal mi wa̱i̱ ɛ math läm. Bä ran kueth i̱ puɔ̱nydɛ tɛ buɔ̱r mi yi̱ bi lo̱o̱. Jɛ bɛy luk Doctor Riek jɛ bɛy ɛn täämɛ tɔ diaal luny kä Jubɛ nɛy diaal kɛn a wän wän ɛ wanɛ mɔ. Ca kä jiɔ tëë cia naŋ kä naath kɛnɛ nikä. Tëë cia naŋ kä naath wiaa nööŋ kɛ. Ci na loc jɔw kɛ jɛn luee cäŋ ëë. Mëë ci na ku ben kä luee dɔ̱diɛn ëë kualɛ bɛ nyɔk kɛ luu. Kɛ juɔɔp ëë dɔ̱diɛn ca kä jiök gar. Täämɛ tɛkɛ mä ci tuɔɔk mä bä diw thiec ni yɛ kɛ nhiam. Naath cia kä kum. Doctor Riek ɛn nɛy diaal ɛn kɔn te thi̱n cia kä kum. Ëë kä ɔ kä kum. Ɔ kä mɛmɛ ca wä rɛy cärɛ jäl naath kɛ ruac kɛ social media ni yɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w thiäŋ ɛ kupɛ. Lar ɛ ji̱n gath yi̱n te na tɛɛdɛ ɣöö kɛ nɛy ti kɛ mujrimin ni ca kä kum kiɛ bɛ wanɛdiɛn. Gua̱a̱th in bɛ thi̱n ɛn ɣöö nɛnɛ kɛ nɛy ti kɛ mujrimin ti ca kum ti Doctor Riek mujrim kä kɛrɛ kɛn ɛ kum bɛ ɣä di. Kä nɛy tin ca balak ɛ lɛp ti nak ɛ nɛy ti ma kämɛ kɛnɛ nikä. Mɛ te ni yɛn nɛy tin kɔn in ca lep luk ti nɛy ti kɔn ti ca luk lɛp kɛnɛ ni. Kä ganun guthɔ ram mi ka̱n ni kum ŋa̱ckɛ jɛ di mujrim. Naath cia kä kum ciɛ wee ɣee naath kä kä kum. Tayib kä bɛ nikä. Ɛn ɣöö bia ɛ lat ni kɛ nɛy ɛ ti kɛ mujrimin ti ca naath nä. Naath ti kɔc jɔɔc ni dueerkiɛn ni kɛ mujrimin kä kɛrɛ kɛn ɛ kum. Te ganun dee tɛ wanɛ kamɛ waragatdɛ kɔ ba kɔ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ nɛy ɛ ti tuɔɔk ɛ di. Ganun wi̱c muɔ̱ɔ̱n ram mi yian kɛ ni jɛ mɛ mɔ caki kɛ ɣöö tɛk mi cɛ dui̱r. Kärɛ kɔc mɛ wä ruac kɛ na raar ɛ mujrim lɛɛr ɣöö ca kum mi ka̱c ɛ kum. Thilɛ mi dee yɛ naŋ kä ɣöö derɛ wä jɔɔc kä social media kɛ dee ti kɛ mujrimin. Ram ɛ gɔr warɛga ŋa. Ki̱r rɔɔdɛ kɔl thi̱n jɛn ɛ ɣee ŋän ciɛ ɣän ɣän ciɛ lat ɣän a yian kɛ lakin ɛn ɣöö bikɛ cop nä kɛ ma kämɛ. Thil ŋä duɔɔr thi̱n. Käth kɛl i̱ rɔɔdɛ nyɔk ɛ bɛc ɛn gua̱a̱k ɛmɔ. Ci na kä ŋuɔ̱c na cuɛn thi̱n. Ɛn ɣöö wëë jɔɔc nä kɛ social media wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn dɔ̱diɛn ɛn ɣöö kɛ nɛy ti kɛ mujrimin. Kä ka̱kä nä kum. Mi luni ɣöö cia na kum ɛ kɛn ɛ ka̱k ɔ na kum. Kä ŋɔa tëë yia naŋ kä naath kɛnɛ wanɛdiɛn kä kɛn ɛ jɔɔc ko̱ naath ca kɔc da̱a̱n ɛ ŋɔakiɛn ko̱ kɛ mujrimin. Kua kä lɛ thiec ɛ lo̱c yɔr ɛ Gat Macar kä kɔn mɛ banɛ na kulɛ ben kumɛ kä naath cia kum ni mëë ɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö kɛ tɔr thi̱n kuɛ la luutdiɛn banɛ kumɔ. Min diɔk kɛ go̱o̱r täämɛ diɔk kɛ go̱o̱r i̱ bɛ dɛn mëë ci na kum. Ma nyuuth jɛ ɛn ɣöö kɛ naath ɛ kɛ terrorist nɔmɔ kiɛ kɛ mujrimin ti ca ti jiac jia̱a̱n. Go̱o̱r kɔ jɛ. Kɛ ɣöö naath nɛy ti luɔ̱k nɛ ti kɛ nɛy ti ya kum ni mi ëë ka kɔ na kum ca kɛ jiök kä i̱ bɛ dɛn tin jɔc kɛ jɛ ɛn ɣöö kɛ nɛy ti ɛ kɛ mujrimin bä kɛ nikä ɛŋa lat jɛ mɔ. Ni luni ɣöö luk ɛn thɔw dee ŋuan ramɔ bɛ kɛy bɛ yɛrɛ kɛ akil ci thit duɔ̱ɔ̱ru. Ci nɛy tëë kɔn tëë go̱o̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö tɔ nɛy ti tɔ luɔ̱k ti luk kɛ naath ca wee ba kä nööŋ kɛ jɛn yom 31 bɛ kulɛ bɛ jɔɔc ɛn ɣöö kɛ ŋa̱rä. Ɛ ŋa̱t te thi̱n ɔ kɛ ŋa̱t lat jɛ mɔ. Ci thiec dɔ̱diɛn rɔ nyɔk kɛ ben nhial ɛn ɣöö payip kä gua̱a̱th ëëdan ëë la wä tuc köör ëë dee gat rɛ bɛ käp min käp wur mi ca cɔl ɛ Puɔt Kany Col. Mëëdan gat nuundɛ tɛɛkɛ nɛy ti ca cɔl ɛ thith ɛ tham kɛ nɛy tëë ca kuany. Ji̱n ram min kum naath la wä caki min ca bä lip bä lak. Tɛɛkɛ nɛy ti wä ti nyuɔth jɛ ɛn ɣöö ɛn köör ëë ca tɛɛr kɛ Nathɛr kɛ ŋa̱rä tekɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Cɛ wee ka wee ka na kuany kä ka wee. Kä kuëël ɛ bä ŋa̱c ji̱ kä nɛy ni luk kɛ naath kɛ nɛy tëë guäth köör. Kɛ nɛy ti diaal i̱ bäk ti kɛ nɛy ti nyieny kɛ nɛy ti te luaak ti tin kua ilɛ bä lep luk. Nendu kiɛ ŋäcdu ɛn ɣöö kɛ nɛy ti kɛ nɛy ti te rɛy ri kä nɛmɛ ca la̱r kä Jinub ti ca näk nɛ Majur Daw ti tekɛ thi̱n. Biɛ ŋa̱c di ci thil duɔ̱ɔ̱r. Ɣän ti kɔl in te naath thi̱n in täämɛ kɛ ɣät kɔl in da̱ŋ rɛw kärɔ̱ kɛn ti juɔc kɛ naath ti. Kä 15 tëë ca kuɛn tëë lɛp kɛn luk. Kɛ ɣöö tëë diaal ëë te naath thi̱n ɛ lep luɔ̱w. Ɛn täämɛ kun a lɛ te lunydɛ ɛn ɣöö nɛmɛ dee raan kum ɛn nɛmɛ cɛ raan dee kum. Cɛ ɣät kɔn da̱ŋ rɛw bɛ raar. Nɛy ti te jɔ̱ɔ̱r ca kɛ thiec kä göör yɛ bä yɛn Nuäär community ɛn ɣöö banɛ gaat kɔn ti banɛ gua̱a̱rdiɛn thiec yɛn kumɛ yɛn social media ni. Mä kɛnɛ thi̱n kiɛ tɛmɛ ca lät ni kɛ bɛ jɔɔc kä gua̱n diaal mäni nɛy dee kɔn te li̱w kä thiec yɛn. Ba kä nyuɔ̱th kuɔ̱m wä kä wä thiec duer. Kä ci naath li̱w tɛ nɛy ti li̱w tɛ nɛy ti tɛ buɔ̱ɔ̱t tɛ nɛy ti cɛ lɛ lu mi luni wä ba tamandiɛn yuɔr piny. Ɛ nɛy ti lɛp kɛ bä lak. Nɛy ti lɛp kɛ bä lak tëë kuɔ̱mä naath kä tɔ ji̱ dueerä. Kä ka̱n lu. Kɛ ɣöö naath ca kä la̱t kä ji̱ dueerä kä ka̱n kɛn ɛ kum. Kä thil kɛ yip dɛnä ti kulɛ ben jɔɔc ti kuakä lɛ nyuɔ̱th kuɛ luk kuɛ la jɛɛnɛ kä yi kɔ jɔɔc ni ɣöö kɛ kuëël kiɛ kɛ naath kɛ mujrimin kä ka̱n kɛn ɛ lu. Cɛ la riɛk kä nɛy tëë kɔn tëë ca tetdiɛn cua̱th kɛ raan mä ca yiɛn mä ka̱c ɛn ɛ lu. Keth dee la gäi wi̱c na la la̱r kɛ ni ɣöö ŋa̱k jɛn ɛ luaak ca lip bä lak. Ɛ ɣöö cɛ ku cop näk kä ɣöö ba wä kum. Mä kuayɛ wä kum bi ŋɔak kɛ diaal in ca kum ni jɛ bikɛ kulɛ bɛ jɔɔc. Kuɔ̱m jɛ kɛ ɣöö yɛ nanä, kuɔ̱m jɛ kɛ ɣöö yɛ kual, kuɔ̱m jɛ kɛ ɣöö cɛ ŋu lɛl. Kɛn tɔ diaal bikɛ yop bä bɛ raar mä wa raan wä kum mu. Dee lan ni ɣöö kɛnɛ luaak min luni ɣöö gaat dhi̱i̱ni tin kɔn te thi̱n in täämɛ yɛ bä jɔɔc ɛn ɣöö cikɛ gaat dhi̱i̱ni ni lar kɛ Gat Macar cä kɛ ŋic. Mäni ɛn täämɛ cakɛ ŋic jɛ South Sudan kiɛ ɛ ma kämɛ min te la̱r tëëdɛn te ri pa̱nyɛ ti law ja̱c kiɛ loc yɔr ɛ Gat Macar. Käthä mä ci na loc raar kɛ ɣöö ba luk ba bɛ luk kɛ cäŋ jɛ naŋ rɛw, kɛ cäŋ jɛ naŋ rɛw, kɛ cäŋ jɛ naŋ diɔ̱k wi̱cdɛ kɛl. Ɛ muɔlä naath a thi̱n bakä bɛ nyɔɔth thiec kɛ tin diaal in kɔn ɛn tëë ca naŋ bä kä naath go̱rkɛ kɛ bakä bɛ nyɔɔth kɛ raan mä ca kum ba nyiŋ ɛ ka̱m bi ciëndiɛn ca bi kɔc da̱a̱n näkɛ. Kä mä kɛ kuëël mä kual kä kä naath ba nɛy tëë ya kuakiɛn kual bakä go̱r kɛ ba bɛ ka̱m kuakiɛn mɛ ga̱a̱n nuun anin te thi̱n mi luuk naath ɛn tätdɛ. Nɛ kɔn da̱ŋ rɛw tëë kɔn dee tekɛ juey kɛnɛ thi̱n ram kɛl ya moc amaliya kɛ cɛ moc kɛ dhia̱cdi ya moc amaliya jɛnɛ thi̱n gɔaaɛ. Gabriel Duɔ̱ɔ̱pä jɛnɛ thi̱n malɛ kɛ gat da̱ŋ ŋuan tëë kuec kɛ gua̱a̱rdiɛn. Ca ŋä jiök kɛn a rɛy wec lakin kuecä jɛ ci ɣän ɛ cuäär thi̱n ɛ ɣöö tekɛ thi̱n. Min luni ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö banɛ nɛ kɔn bä banɛ kɛ thɔl ɔ buk ɣöö tɛ nɛy ti ca to̱riŋ. Kɛ mä ka̱n la̱t ɛ kɛn kä tɛ nɛy ti ca näk kɛ duäc cärä kɛ mëë ci raan dui̱c piny rɛydiɛn kɛ nɛy tëë kɔn tëë te luaak. Kɛ mä ka̱ kɛn ɛ kum thi̱n ko̱t mi ca kä kulɛ kum. Cärä kɛ thiec yɛ thiec kɛn naath ɛ loc yɔr Gat Macar ɛn ɣöö kɛ naath ɣän i̱ cia kä kum. Kua go̱rɛ warɛgakdiɛn i̱ cia kum ni kɛ. Ko̱t naath cia kɔc kum ni kɛ cuarɛ kä kulɛ ben lep alak. Kä cik ciötdiɛn wä raarä kɛ nɛy ɛ ti kɛ kuëël kiɛ kɛ na̱a̱k naath. Kɛ mujrimin di la̱rkɛ ti jiac jiaak kä South Sudan. Tin ca la̱t ɛ kɛn ɛ ji̱n cuäär thi̱n. Ëë ɣän ta̱a̱ ni ɛ wanɛ ka wä baba lep ni kä Balak. Kä nɛy dee kɔn dee lep kɛ ji̱ Balak no̱o̱ŋ ni kɛ. Go̱o̱rkɛ kɛ rɛy luɔw. Ɛn nɔmɔ ɛ jɛn in wäk in banɛ wä nyɔk kɛ li̱eŋ. Kɛ gua̱a̱th ɛ bi mɔɔn te ti pa̱nyɛ kɛ cäŋ kä 65 kiɛn pay wäl ɛmɛ. Wëë mäni pay 11. Ku la thiec kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r Balak ni tëë ŋuan ëë kɔn ëë a lɛp piny. Cikɛ ben jɔɔc ɛn te ti pa̱nyɛ ku luɔcdiɛn kuɛ bɛy. Go̱o̱rkɛ nɛy dee ca Balak ɛ lɛp. Go̱o̱rkɛ wa gak inaŋ na kä ma kä mɛ kiɛɛr kä ɛ lat la ɣän. Gua̱a̱th ɛ lɛp jɛ thi̱n ɛ kɛn nɛy tɔmɔ jɛ nyuɔ̱th kɛ kɛn. Te garɛ thi̱n ɛ nɛ ku tekɛ wuɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r jɛ ni wä bakä. Cakɛ kɛn ɛ gääŋ ni te ti pa̱nyɛ cakɛ kɛn ɛ yɛn piny Taban Dɛŋ ɛ wec wëë kakä dee luuri wanɛ ma luɔc jɛn ɛ jɔw ba la nyuur. Cɛ bɛy kɛ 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 guɛy kɛ jɛ cärɛ ma dee kɛ te yɛt kä tin kɔn ɛ la̱t kɛn te di kä kum gan kɔn. Ɛn min go̱o̱r kä yɛn Nuɔ̱ɔ̱r community gat kɔn kɛnɛ jɔ̱ɔ̱r ka gua̱t yɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Tɛ gar ma yɛ thiec cɛ ma jiök kɛnɛ thi̱n kɛ kuɛyɛ jɛ kä ca kɛ thiec kɛ ma käm. Ɛ ɣöö cikɛ bal kɛɛl kɛ kuaat ti yakä kuäk kɛnɛ ɣöö tekɛ di. Go̱o̱r nɛ kɛn ɣöö banɛ gua̱t yɛn ŋa̱c kɛ gat kɔn tɔ te jɔ̱ɔ̱r tɔ ba kɛ nyuɔ̱th kɔn ɛ kumɛ South Sudan kiɛ kumɛ min tekɛ nɛy tin kɔn in ca cɔl i̱ Ja̱a̱ŋ elders min tha̱a̱ŋ kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Bol Mel kɛ Kuɔl Manyaŋ Jok Caw kɛ wur mi ca cɔl i̱ Makuei Lueth. Kɛ thil kɔn rat i̱diɛn kɛ nɛy tin te wanɛ mɔ kɛ kä ŋa̱r i̱ yuɔr kɛ ga̱r raar piny kɛ yuɔr mɔ thɛbɛn. Banɛ gat kɔn banɛ kɛ thɔl ɔ bi mä kɛnɛ thi̱n kɔ bia luäk kɛ guiöör yɛ. Ji̱ ram mä cikɛ jiääk kɛnɛ thi̱n ɔ yɛ la̱r kɔn ɛ kɛnɛ thi̱n kä mä kɛnɛ jɔ̱ɔ̱r banɛ la̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö nɛy kɔ ti cikɛ bal. Nɛy tɔ̱ thilɛ kɛ ca kɛ thiec kä ma kämɛ kɛnɛ kuan nath kɛ ɣöö min jɔɔc kɛ ɣöö bi naath bi kɛ majrimin ɛ lɛŋu. Wur mi ya cɔl i̱ Makuei Lueth jɛn ɛ Boor. Ca gɔ̱a̱r ca jɔwdɛ. Makuei Lueth yɛ jiɛɛn tɛk ram mi naŋ kɛ kɛn. Mi ci yieen ɛ jiɛɛn go̱rkɛ ɣöö ba wä kuny dhɔriɛn Boor. Kä naŋ kɛ jɛ piny ka yɛ naŋ kɛ nhial jiɛɛn ɛ diɛn kɛ Jubɛ. Cɛ cop kɛ buabɛ min la thiec kɛ naath thi̱n kiɛ buabɛ min la la̱r kɛ tin ti̱t thi̱n. Kä nɛy tin kɔn in ca läth duɔ̱pni kɛ ɣöö ba mi wäk raar kiɛ bi̱i̱ rɛy wec ba bɛ guic. A kap cuɔ̱ŋ a thiec kä ŋuni jäl kɛ yɛ ti leŋ wä te rɛy ria̱a̱y kä leŋ wä naŋ raar. Cuɔk yo̱o̱ ŋɛ̈ɛ̈ny yɛ yuɔr a ga̱r raar a piny kɛ nɛy dee kɔn dee gaŋ kɛ ca kä bar kɛn ya nɛy da̱ŋ rɛw. Ɣän ca kä bath ca kä nääth thi̱n kɛn. Yo̱o̱ to̱l bɛ jiɛɛn bɛ wän a Boor. Nɛy tëë ya dua̱c mac dua̱c ni na mac ɛ kɛn nɛy tëë kual ɛ wee go̱o̱r kɛ mëë naŋ kɛ raar kɛ rɛy wec ɛ leŋ wä naŋ kɛ raar ɔ. Ca lo̱k ɛ jɛn ba dit ɛ ba tin jäl kɛ jɛ ɛ ba kɛ ŋa̱c. Ci duɔ̱ɔ̱r jiɛɛk ca gɔ̱a̱r ca kään kumɛ nɔmɔ te yat thi̱n ŋo̱o̱n nɛy tëë ya kuany thok duɔ̱pnä ŋa̱ckɛ kɛ ganun wec. Ɛn ɣöö kɛ nɛy ti ɛ la̱tdiɛn ɛn ɣöö bikɛ tekɛ buabɛ nɛ wanɔ. Ŋäc jɛ mäni jɛn ɛn ɣöö ti na läätdä mi dee kulɛ jiɛn ni jɛn dee na dua̱c mac. Ɛn nɔmɔ ba bɛ thiec kä jɛ mi wëë wä ben guɛc kɛ jɛ mi wëë wä luc rɛy wec ba wä thiec kä jɛ ɣöö ŋut tuɔɔk ɔ. Wä ci garaar lɛ yuɔr piny ciɛl jak kä nak kä naath kä nɛy tɔ kuany kɛ kumɛ kuany kɛ thun duɔ̱pnä kɛ ɣöö ba mi bäk rɛy wec kɛnɛ mi wä raar rɛy wec ba bɛ la̱r naath kɛn. Nɔmɔ ɛmɛ te thi̱n ba bɛ ji̱ ɛmɛ kuec ni ɛ gɔcdɛ ci thok ben kä gar mi a cɔl Riɛk Ga̱a̱c Ko̱o̱diaŋ. Ta̱a̱ mi tekɛ jɛ rɛy lɔkä mi kuany kɛnɛ jɛ ɛ government ɛ la̱r kɛɛl cɛ luäŋ. Cɛ rɛ jiɛ gar mi te thi̱n ɛn wanɛ mɔ mɛ puɔl lɔc mɛ kɛ nɛy tin la däk kɛ liep biɛtdä. Ciɛ lɛ guic cärɛ mi di̱t ni min te rɛy. Wur mi yual i̱ gar kɛ to̱l ciɛ mi te kɛɛl kɛ ji̱ ay wee wän wanɔ. Cɛ ka̱c raar rɛy lɔ kɔn te ri panyɛ a jɛn ɛ cɛ government ɛ cɛ jɔɔny. Mɔ cɛ government jɔɔnyɔ cɛ wä ruac nɔmɔ. Jɛn ɛ governor bita Jonglei State. Ni Doctor Riek Gai Kok Diaŋ lärɛ jɛ tɛth lɔaac kɛ cɛ jakä naŋ jɛ kɛ government. Min dee kulɛ lat thi̱n in te ri pa̱nyɛ mɛnɛ ɛ ɣa̱dɛt kiɛ rä gämi nan in cɛ lat in jɛn ɛ tɛɛkɛ nɛy ti 11,000. 11,000 ti tɔmɔ thalahin ti dee jiɛ gat kɛ to̱l ciɛ rɛy lɔkä. Te ra thiec mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö jiäkä kɛ wani. Kä 11,000 tɔ̱ mi tekɛ thi̱n. Kä caŋ kɛ nuäärä ɛ jiäk guäth ëë kärɛ ni kac raar kärɛ wä kɛ ɣa̱c ɣöö. Kuɛ la ŋu cäkɛ laar ɛ ko̱r ɔ kɛn ɣa̱c ɣöö ca miɛt ɛn gua̱thni tɔ̱. Ɛ kɛn tëë ca wä dua̱c mac miɛt rɛy lɔɔkä bä. Ram ɛ duel kɛ mac ɣöö jiɛɛn wä wän rɛɛk. Kä tekɛ nɛy ti 12000 tekɛ thi̱n. Lɛlɛ kɛn ŋu guäth ëëdan ɛ kärɛ ni kac raar. Mɛ ŋuam ba bɛ jiɛɛk kacdɛ raar. Kä tekɛ nɛy ti 12000. Kä raan a IO. Kä ji̱ IO ti te kä Nathɛr yakä joc kɛn diaal kɛn rɛy ruɔ̱pni. Ji̱ Nathɛr ti ji̱ diɛɛt ji̱ IO ti te kä Equatoria ti ɛn ni kä Wudut. Ji̱ Nathɛr ti ji̱ IO ti kɔn te kä Pangak. Kɛn te ca juɔ̱ɔ̱c nath wut mɛ a cɔl lä gat a cuɔp bi pat ni ni päm ni wanɛ mɛ. Kä tɛk ka 12000. Lɛlɛ kɛn ŋu mɛ ca mam riɛc luny. Dee naath yo̱o̱ luäk kɛ ko̱r in gua̱thni tɔ̱tɔ̱. Mi luni ɣöö kɛn ɛ kɛn ɛ wurath kɛ. Jɛn kac in la tek ram mi ci jiɛɛn go̱o̱rɛ ɣöö bi lɔc na wee ŋäw ba wee ci ɣa̱c ɣöö kɛɛliw wä cɛ jiɛɛn. Ɛ cɛ rɔɔdɛ mat kum. Mɔ cɛ lɛ nhɔk kä Riɛk Ga̱a̱c Ko̱o̱k kɛnɛ nɛɛkɛ tɔ̱ tekɛ kɛɛl kɛ jɛ tɔ̱. Ŋäcɛ ni jɛn kɛ mɔ bɛ lɛ wä jiɛɛn wanɛ ni kɛ kumɛ cɛ da̱k nhial thɔŋä thilɛ ma̱thi̱n. Kä nyɔk jɛ go̱o̱rɛ ɣöö bɛ jiɛɛn cɛ kumɛ ɛ jɛn cɛ jɔɔny. Kumɛ ɛ jɛn cɛ jɔɔny. Wä kɛ kumɛ kä cɛ gua̱a̱r tɛk ni ti 12000 ti ɛ naŋ kɛɛl kɛ rɔɔdɛ. Lɔw thilɛ 12000 mi dee ti thi̱n. Kä dee nuääri ya̱a̱ ɛn guäth inan kä Nathɛr ni ɛn guäth inan kä dee na ya̱a̱ kä Pangak ni ɛn guäth inan kä go̱o̱r ji̱ Bentiɛw tɔ̱n ɛ wany wany go̱o̱r kɛ nɛn ɛmɛ dee pɛn yiëë. Kä tɛk 12000. Jɛlɛ thilɛ 12000 kɛnɛ wurathä tɔ ci lɛ jiɛɛn tɔ mɛ cɛ kac lat. Bapɛ jiöni yɛ kac. Cɛ jiɛɛn pɛlɛn. Kä jiɛc ni puɔ̱nydɛ kɛ mɔ cɛ lɛ nhɔk cɛ rɛ kɛ mi cɛ rɛ a lɛ nu ɛ jɛn ni cɛ wä kɛ kumɛ. Cuɔrɛ bi ruac thi̱n. Kɔn tin kɔn kɛ ca weenä. Cikɛ gua̱thkiɛn. Kumɛ jɛ nuɔ̱pä wä na thi̱n ɔ bɛ wä nɛnä kɛ waŋdɛ bɛ go̱r mɛ bɛ jɔw. Ɛn ɔmɔ min ci tuɔɔk ɛn ɔmɔ rɛy dhɔran kä Jonglei State. Wala yɛn wecdɛ tɛk nɛy da̱ŋ rɛw ti ca jiec ci li̱w thi̱n kamä Pariɛŋ kɛnɛ wala yɛn wecdɛ. Ti kueckɛ nɛy tɔ nakä kɛ tɔ̱ kɛn. Mɔ jɛn in te thi̱n ɛnɔ kɛnɛ ɣöö kɛn a wany wany kɛnɛ ji̱ wala yɛ amnidiɛn. Wëë kɛ mä jiäk ɛ cuɔ yɛ ci ko̱r thia̱k kɛ kɛ. Ɛn ni ɣöö thilɛ ŋu kuoth thi̱n cɛ rɛ kɛ mëë yɛr a thɛɛl kiɛn jɛ. Ɛn kɛn i̱ a jäkä kɔn ɛ kɛn ji̱ Bentiɛw ɛ jɛ gua̱a̱ny ciw ciw nan te kuay kɔn thi̱n. Wi̱i̱ yiëër guäth mɛ jɔkdiɛn ɛ pi̱ nhiamdiɛn ɛ pi̱. Cuecdiɛn ɛ pi̱ camdiɛn ɛ pi̱ tekɛ däär yiëër ɛ ŋuanɔ. Mä wä raar raar cakɛ ni kac ria̱a̱c kɛn bo̱o̱n ni ti yian nɛn ya wä lɛ car wi̱i̱ yiëër. Wä lɛ kac rɛy ria̱a̱c ba wä lɛ gɛr kɛ bo̱o̱n bi wä Bentiɛw. Nɛy tɔ diaal ɔ ca ɣä kek kä gua̱th ni wanɔ. Gua̱a̱th in te puɔp ɛ jɛn Pariɛŋ. Mi la wä pee mɛnɛ ɛ jɛn tekɛ gua̱a̱th mi puɔp ɛ. Kuäärɛ bä yɛ jiɛɛn ɛ wä ɛn Jubɛ. Kärɛ ni loc jɔw. Ɛ kuäär cɛ jiɛɛn cɛ wä ɛn pee mɔ jay ɛ dhɔr in ca cɔl ɛ Däbey ɔ. Kärɛ ni loc rɛy wec bä jɛn ɛ raar kualɛ wä derɛ wä rɛy wec in walɛ. Mɛ mi bɛ wä rɛy wec kä banɛ wä la̱r kɔn ɛ nɛy la la̱r kɛ niööth. Min bee ŋä bakɛ la̱r yɛ ɣöö luk cɛ bɛy ɛn te ti pa̱nyɛ. Kä nɛy tëë kɔn tëë tɔ̱ cak ki̱n ɛ Gat Macar kɛnɛ guthɔ tëë ca lem thok kacä. Kɛ mä ka thil ma yit dɛn ɛ gɔaa ɣöö täämɛ yuk cop nɛ luɔcdiɛn kua kä luɔc kɛn ɣöö nɛmɛ derɛ raan kum. Kɛ kɛn ti kɔn nhɔakä kɛn ɣöö te gat kɔn tekɛ jɔ̱ɔ̱r ti ca thiec kɛ ma kämɛ kɛɛl kɛ kua nɛɛnɛ tëë ca naŋ tëë te jɔ̱ɔ̱r. Ɛ ɣöö kɛnɛ nikä ci luk cɛ bɛy. Garɛ kɛn a rɛy wec thil ram ci jiɛɛn. Ma kuëë luɛth jɛn ɛ bo̱o̱r kärɛ ni loc rɛy wec min tha̱a̱ŋ gat ni diaal kɛn a rɛy wec. Kä kɛn go̱o̱r kɛ kɛ bɛ i̱ ba kä naŋ ɛ ma kämɛ mɔkɛ jɛn yio̱o̱k bi ben ɔ kɛnɛ kä kua̱r tëë kɔn tëë ci bal. Kä nɛ kɔn go̱o̱r kɛ kɛn ɣöö ba kä wä la̱th gek kɛ diɛn mɛ ɔ nɛy ti ya kum ba ka̱m nɛɛkiɛn. Kä mɛ kɛ nɛy ti ka kum mɛ thil kɛ duer kä ba nyinkiɛn ba kä luɔc kɛ riath tëë anaŋ dhɔr Gat Macar kɛ yio̱w tëë ca lɛ thuɔ̱ɔ̱l. Kä jiɛɛk ni ganni kɛ muɔc muɔny tɔ diaal ɔ kɛ thaak kɛnɛ jɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy tɔ ci lɛ ya̱a̱r kɛ thiec jiɛn tɔ. Go̱o̱r kɛ ca kɛ thɔl ɔ buk ɛn ɣöö ba kɛ go̱o̱r i̱ bɛ dɛnɛkiɛn. Ɣöö naath ca kɔc wä liŋ ni dueerkiɛn. Kä ka kɛn ɛ kum. Ni lun ɣöö kɛ nɛy ti cia kum. Nɔmɔ ɛ jɛn te thi̱n ɛnɔ kɔn rɛy wec ɛn wanɛ mal kɔ kɔn ɛ cual kɛ kɛn ji̱ dhɔaarä. Cärkɛ mëë cia yɛ nɛn mëë la kap kɛ naath jɛn a thi̱n bäŋ käm ni mëë kap kɛ naath rɛy wec. Ɛn ɣöö ca go̱o̱r ba kɔ cɔl kɔn 30 ba kɔ wä thiec ɛ kɛn kɛ no̱o̱ŋ dee naaŋ ni kɔ. Kuäärä bä cɛ rɔ nyuɔk ka̱c nhial rɛy ni̱n ti̱ti̱ ɛn ni ɣöö thilɛ ŋu kɛnɛ lätdä kɛ ji̱ dhɔaar ba duɔ̱ɔ̱rdiɛn kä guic ɛ la kɛn. Riɛk dam in te thi̱n riɛk jɛ nuɔ̱ɔ̱k kä gaat kɔn tin cuc ɛn tetdu. Ti̱ti̱ kɛ kɛn in nhɔk ɛn ɣöö banɛ bɛ ciɛɛr kɛɛl kɔn ɛ yɛ yɛn gaat raan kɛ Nuäär. Malɛ mi gɔaa mɛ tɛkɛ ram nhɔw ben. Cɛ rɛ kɛ ji̱ ram mi nan yɛ kɔ jɛ kä pɛrɛɛrɛ kuɛth wänä mi ji̱n ɛ thiäkä kä ben jɔw bi no̱o̱ŋ rɛc. Kä cikɛ yo̱o̱ ro̱ŋ kɔn kɛn ti cä la̱r yɛ ti kä banɛ cu ji̱ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ ben. Kä tin go̱o̱rä banɛ bɛ ciɛɛr kɛɛl kɔn ɛ yɛ ɛn ɣöö luk mëëdan te ni balaw ni thi̱n. Ci thiecni ti bɛc bɛ̈ɛ̈c ku bɛ ben kä gaat kɔn ti ca ciöötkiɛn ko̱r kɛ mujrimin ca naan nä tekɛ di. Kuakä rɔ jiö naath i̱ ciakä kumɛ kɛn i̱ ɣëë. Kä kɛrɛ kulɛ kum ɣäŋ naath ya kuakiɛn ja̱k. Cia kuakiɛn ciakä däk kä piny. Kä tɛn nɛy ti li̱w ni kä thiec jiɛn te di. Kä kɛrɛ kɛn ɛ kum bɛ gɔaa. Ram mi la li̱w kä thiec jiɛn ram mi a kum kɛ duer. Mi wee wä li̱w kä thiec jiɛn ba ŋa̱c ɛ pek duerädɛ ɛn ɔ ciɛ nä. Mi tɛn nɛy ti li̱w tɛn nɛy ti a moc guɔ̱ɔ̱r tɛn nɛy ti a tathir pa̱nynikiɛn. Kä ka kɛn ɛ kum mi wee kulɛ wä kään thil kɛ duer bɛ te di. Bɛ nɛy diaal ɛn te kä South Sudan bɛ kɛ yuac luaak. Ɛn täämɛ gaŋ kɛn thi̱n thilɛ gua̱a̱k wäkɛ thi̱n mi yatdɛ wee wi̱i̱ raar ba yi wä käp ni ŋuäär ni wanɛ ba yi luɔc ni nyuur luɔc nyuur. Kɛnɛ rɛy wec kɛn diaal thil ram ci ni wä raar. Ram mi ci wä raar jiɛn Kuɔl Manyaŋ wä wan ŋɛɛ mi jiɛn wi̱i̱ jɛ wec tɔ̱ŋ dit wä luaar kɛn tha̱a̱ŋ ɔ yɛn ɛ ɣɔɔ kuli te ti te kä mi nan ya cɔl i̱ luuri cikɛ wä gui̱l. Yɛn ɛ ka̱a̱k kuth ci wäk thi̱n. Thilɛ ɣöö wa̱a̱ kɔny kɔny ɣöö wa̱a̱ wanɛ diɛn ti nyuur ni cieŋ ni wanɔ. Mi yatdɛ jiɛn i̱ wi̱i̱ ɣöö bi yɛn jɔ wec bi yɛ jiɛ ya go̱l ba yi luɔc rɛc. Ti ti kɛ kɛn ti kɔn wek dhɔran kä South Sudan, amäni gua̱a̱k ɛmɛ takɔ thi̱n kä Khartoum ɛ, kɛ kɛn nyin kä tin cä ji̱ ɛn walɛ, tin go̱o̱n ɣöö bä bɛ neer kɔn, kɛ kɛn ni̱n ti diaal i̱ ka̱n ɛmɛ jiëë ti, yɛn ɛ diaal in la guɔ̱ɔ̱rä kä kɛn Nuäär man mi gɔaa ni ciaŋ. Ci wi̱cdä kiɛ nyin kä tin go̱o̱rä bä lat cikɛ thuɔ̱k, ɛn pek yɛn ɛ tɔ, banɛ lɛ ji̱ kɛ gua̱a̱th ɛ ben. Kɛ banɛ tin ca lat kä nɛy tin kɔn la lat kɛ lärä, bikɛ lɛ ben kä kɔn, ba kä lɛ nuŋ kɔn ɛ kɛn, ni kɛ gua̱a̱th diɛl. Ya tekɛ mal, Nuäärɛ, mal mi gɔaa. Ɛn jɛn.